Sgwennu pethau lawr ac I roi popeth allan yna ac I ddim meddwl bod pobl yn mynd I feddwl bod ti'n mad os ti'n agor fyny. A fi'n eitha proud o fy hun actually heddiw am Dwi'n really proud o ti. siarad. Da iawn ti. Achos, ie, dwi rioed di siarad yn gyhoeddus amdano fo, so dyma fi. Rwan ti wedi? Ie. Gref. Diolch. A diolch am ofyn I fi wneud o. Diolch am wneud, gref. Helo. Words of wisdom? Os mae rhywun yn gweud fake it till you make it, gweud fuck off. Yep. Achos mae eisiau chi fod yn chi'ch hun. Oes. So pa mor galed yw I bobl eraill, a chi... Na, dwi'n rhaid sens ydy. Ie, jyst byddwch chi'ch hunain, a byddwch mwy accepting o bobl. So pa mor odd maen nhw'n acto, a pa mor honest maen nhw yn gyda chi. Ond os maen nhw'n gweud chi fuck off, then I guess gewch chi roi row nhw. Yeah, absolutely. Cytunof. Caris? I just barhau siarad. Mae'n un o'r pethau mwyaf pwysig. Nes i'n ddiweddar mynd ar fel y retreat yna a rhan fwyaf o'r iachau ni'n neud yw wrth rannu. So, mae'n ymwedig mewn spaces fyr hyn. Mae'n iawn ni gyd yn siarad am di beth ni'n mynd trwyddo a mae jyst ti'n instantly teimlo'n well I ti. Unwaith ti'n rhannu fe a'r acceptance a bobeth. A ni gyd yn brwydro yn erbyn pethau. Mae rhaid ni gyd gofio yna. A'r pŵer o bod yn vulnerable, achos dyn ni gyd I cael yn dwyn I fyny I fod yn gryf trwy'r amser fel bod o'n rhyw fath o rhowch y wod iddo hi am beidio cwyno neu peidio crio neu a mae just ers iddo fi ddechrau dweud, ti'n meddwl be, dwi ddim yn iawn weithiau, mae pobl wedi just derbyn hyn a dim byd gwael wedi digwydd in fact mae o just I sgwisio'r llais lot mwy cos mae wedi mynd, oh damn, my secret's out, you know, pobl yn gwybod amdano fi rwan, dim pwynt allai ddim controlio hi dim mwy, so dim pwynt iddo fi fod yma, so mae o'n sort of tawelu. A'r thing, mae vulnerability yw'r peth mwyaf pwerus fi'n credu. Mae yna fragility mewn cryfder. Mae rhywun yn gweud, byddwch chi'n gryf, o'ch chi'n mynd I craco. Exactly. So mae'n well bod yn hollol honest. Yeah, ac yn floppy, ac yn squashy, ac yn cracky. Yeah. I suppose. Diolch. Paid bod ofn. I fod yn cracky. Yeah, exactly. So, diolch I chi'ch tri. Diolch I ti.